Jai Masih, aru apni khan laga osor te ahi ase. To kali moi kuntu light laga nimite ami kotha kurisile, to pura moi kuribo para nai. Aro ujala na, ujala aro andhar laga kahani moi kali koise, etu bi Bible la kotha ase. To etu nishina ami khan laga life to hoile hosa bi ek din, ek somoi ekdam etu andhar nishina thakise. Aji ami khan laga mon na andhar te thakise na. Aji kiman bhal bhal khaile bi shanti nai, bhal bhal kurile bi shanti nai, gari ghora kinile bi shanti nai na. Aji jiban te sobse dangor to shanti thakise. To etu shanti to kot kun ase, shanti kot para ahe koile to etu shanti to hoile Isor he thakise na. Isor etu dunia te na gorib hoi kena na, sorga laga prithibi bana Isor, sorga bana Isor na, aji sob na sansar banai dia Isor, ami khan ke bana Isor na. Aji etu shanti moi etu dibo, moi laga chokra chokri khan ke. Aji takhan shanti nai jiban te, aji takhan la mon te shanti to nai, shanti to ami dibo lagibo koi kena Isor to tai la ghor chari kena na, iman sorga raj chari kena aji etu dunia te, prithibi pap laga dunia te tai na aji jonom loise. Ekta ekdam guru ghor te aji ekdam huru hoi kena tai dikhaise. Etu ase tu Christian laga jiban na. Aji phutani nai na, moi dhoni ase nai na. Aji iman huru hoi kena tai jonom hoi kena sansar te aise na. Ahi kena tai dikhai dise tu na, shanti ki ase, shanti na. Aji ami khan poisa opor te humai le bi shanti nai koile ami khan eku matlab hi nai na. Khushi ekta mon te na, aji ami khan ke dibole tai aise, dise na. Aji kiman jun aji etu shanti napai kena ase, kiman jun aji Saitan laga bandhan te ase na, aji kiman jun etu na shanti poa nai, kiman jun etu shanti aji Isor la osor te aha nai na. Aji Isor la osor te ahi kena kobo paribo lage na. Aji Isor na, aji moi kangal hoise na, aji moi ekdam khotom hoise. Moi ke aji apni ase na, udhar mukti dia apni ase. Moi ke ekta bhal manu banabi koi kena ami khan surrender kuribo lage. Surrender kurise koile to Isor to ami khan ke to thik ase koi kena na, tai para receive kuribo, tai para ami khan la na pratna khan hunibo na, aru ami khan ke bhal manu banai dibo. Hoine nohoi? To ami khan surrender kuribo lage to na. Isor para to ami khan ke surrender nokorabo to. Ami khan nijor ahibo lage, surrender hobo lage na. Etu nishina aji yate moi puribo etia na. To John laga ami 4 puribo de. 1 laga 4 ase de. Chapter 1, verse 4 puribo. Itu kotha hi jibon asile, aru itu jibon manu jati te ujala anise na. Aji Isor pura sabi na. Aru ekbar puribo. Itu kotha hi jibon asile, aru itu jibon manu jati laga ujala ani dise na. To itu light andhar te ujala kurise, aru andhar itu ujala ke harabole para nai na. Andhar para ujala kot harabo paribo? Na paribo to na. Etu nishina aji ami khan etu kotha tu bujibo lage na. Etu ujala to ami khan bhitor te to ahibo lage. Aha nai koile to ami khan kiman poisa hobo, poisa opor te humai le bi, aji ami khan koror koror bank balance thakile bi na, ami khan eku matlab nathakibo dei. Etu nimite etu kotha ase. Aru yate aru puribo. Isor tai laga khobor kobole nimite John koi kene ekta manu ke pathaise na. Aji Prabhu la das John para hala kuri kuri, hala kuri kuri kena na, tai ekdom sansar te na, tai preaching kuri ase to. Oi manu khan, oi bhai khan, ei didi boini khan, apni khan sob aibi, Isor la kotha hunibi. Sob manu aise, aru tai para sob ke ki kurise, baptism di ase. To aji na yate koi kena ase na, juntu light laga kotha ke manu khan ke kobole nimite aise, tini hoile manu khan itu kotha ke huni kini biswas kuribo na. Aji John to hoile sob manu jani ase, tai tu prophet ase, ekta mujbut Isor laga pastor kobi na, sansar te to hoile ki koi, pastor he koi, father koi, pastor, ekta mondoli laga ekta deacon na, aro ekta reverend na, missionary, Isor la kam kora khan, etu khan he koi. To yate to hoile, etu la jamana te yate nabed koi. Yate purana name te to nabed koi kena ase na. Nabed koa to hoile etu Isor la kam kora prophet na. Etu eneka manu khan sob manu biswas kore na. Prophet to Isor laga kotha, Isor logote, Isor ke pratna kore, Isor logote mili juli thaka khan ke eneka koi de. Etu nimite aji tai la kotha huni kena sob manu biswas korise na. To yate hoile bi kunba tai ke loise aro tai ke biswas korise, aro jun khan tai ke biswas korise, tai khan ke Isor laga lora swali hobole dise na. Aji jun para Isor ke biswas korise na, tai ke Isor para tai la bacha banai loise na. Tai khan khun mangso aro manu laga ichha para na nohoi, Parmeswar laga ichha para tai laga lora swali hoise na. Aji moi kali bi apni khan koise, ichha na, ami khan ji kotha te bi ami khan Parmeswar laga ichha buja nai koile loss ase, bishi loss. Ami khan ji ekta kotha te bi ami khan Parmeswar laga ichha tu bujibo lage. Original ichha ami khan buja nai koile ami khan kam nai to. To Parmeswar la ichha ami khan bujibo lage na. Na, ji kotha te bi ami khan Bible puribo lage. Huju puju nijor la part ki ase, apni la verse te ki kotha kuri ase. Bishi puribo nalage na. Juntu apni puri ase, charta pasta verse puri dibi na. Apni la part kuntu ase? Matthew te ase na, John te ase na, Revelation te ase na, na Marcus te ase na, jun apni puri ase na, etu te dagi line rakhibi. Apni juntu verse part puribo, part laga verse to apni tinta charta puribi. Tate clearly pura pura age te apni pratna kuribi, Isor ke mangibi, Isor, apni la ichha ki ase? Aji moi etu, moi laga part te, aji verse te moi na puribo. Etu te ki apni kotha kuribole mon ase ami logote na, apni la ichha ki ase? Moi la ichha nohoi, moi la ichha te apni khotom kuri dibi. Khali apni la ichha ami ke, apni la ichha anusar, apni la ichha para ami khan ke, moi ke cholabi koi kena ami khan pratna kuribo lage aru puribo lage. Thik etu tu hoile Isor para ki kuribo? Isor para kotha kuribo. Yate tu sabi, John ke na, hoile bi kunba tai khan loise aru tai ke biswas korise, aru jun khan tai ke biswas kuri kene tai khan ke lora swali banai loise na, lora swali banai dise, hoile bi etu ichha tu buja nai na. To tai khan khun mangso aru manu laga na ichha para nohoi na, aji na, manu la ichha para nohoi na, ami ketia bi nohobo. Yate ami, apni khan bi puribi de, John laga na, chapter 1 laga verse 13 te yate clear likhi kena ase. To tai khan khun mangso aru manu laga ichha para nohoi, Parmeswar laga ichha para tai laga lora swali hoise na. Etu para ami khan etu kotha yad kuribo lage de. Etu para etu kotha hosa aru asis hoi kene manu hoi kene ami khan logote thakise, ami khan laga shakti ke dekhai dise na. Etu shakti juntu tai Parmeshwar laga khali ekta chokra hua nimite parise, ami khan etu ke dikhai na dikhise. Etu para aji ami khan Parmeshwar laga ichha tu bujibo lage na. Etu light tu na, light bi apni na, apni poila surrender hoi kena Isor laga osor te jabo lage. Isor na, ami bishi, moi jonom para moi papi ase, jonom para moi bia kam korise, jonom para moi na sansar te moi na drug master thakise, modu master thakise na, matlab drug laga gulam thakise, modu laga gulam, tas jua laga gulam, aji gutka kha laga gulam na. Aji gutka dhorile manu khan itya bi 100 to 90% khai de manu khan. Chokra chokri sob khai ase. Gulam, Saitan para gulam banaise. Aji khatam kuri dise. Christian khan bi khai ase. Ki kobo aru na? Etu para sob laga gulam banai rakhi ase. Etu para, etu gulam para ami khan ke chutkara dibi. Ami apni laga gulam hobole mon ase, Isor. Apni laga kam kura wala gulam moi ke banabi. Aji apni laga piche te moi ke banabi. Tapla apni piche piche ahibole banabi. Apni laga krus na, krus laga piche te moi ke lukai rakhibi. Etu ami khan Isor ke pratna kuribo lage. Etu kotha ase de. Etu para aji etu khan bishi dukh la kotha khan ase na. Yate aru moi puri ase de. Isor Moses laga hath para niyom khan ke pathaise, hoile bi asis aru hosa laga jiban Jisu Krista para hi ahe na. Aji sabi, Moses ke etu khan sob niyom puribole Moses ke Isor para choose korise to na. Aji Moses bi to kobo gele to na, aji Misra te tai jonom hoise na. Aji tai jonom hoi kena na ekta chutu gorib buri laga na bacha thakise, tai maiki la bacha thakise. Aji raja laga na chukri para tai ke paise na. Aru etu kotha khan apni sob jani ase, hoile moi ekta kotha koi ase. Aru etu piche te ki hoise? Moses to jawan, jawan, jawan hoi kena sundor hoise. Bishi sundor thakise koise Moses to jawan time te na. Tai kori bhabibi, mane 20, 25 years hua time te tai ekdam jawan ase, sundor bi ase, bishi tagra thakise koise. Tai karate bi hikise koise. Kung fu karate tai black belt thakise koise de. Etu kotha history te ami khan pabo, Moses la history khan te na. Aru tai Oxford purise koise, Oxford, America te tinta double, triple degree tai pass kurise tai. Enika pura lekha pura manu, scientist pura manu tai thakise na. Aro Isor para tai dimag dise na. Division, division, top 10, division hoina top 10, top 10 khali pa tai thakise koise de. Etu ghor te raja laga family te tai bi, tai la chukri para palise tu na, etu para raja family hoise. Hoile bi sob etu kotha jani ase koise. Moses tu hoile pala laga chokra ase koi kena na. Sipai khan bi, senior senior MLA khan, tai laga president khan bi Moses ke tu iman hisab nokore koi na. Etu pala laga chokra ase koi kena. Hoile bi Moses tu hoile na Samaria khan ke bishi morom kore koi na. Tai khan la khandan ase na. Etu para iman tai khan ke dukh di thakise, iman mara, bishi mare, aru bishi kam khan lagai na. Etu para etu Moses sabo napare koise. To tai eneka dikhi kena aru na Moses tu hoile ki hoise, tai laga mon te bishi bia laga para ekdin tu tai laga manu khan ke mara dikha para tai etu manu ke tu, sipai ke tu mari kena morai dise koise. Iman takat sabi na, ek boxing mara tu jaga te morai dise koise. Ha, moi tu ki kurisu? Etia tu, ha? Raja la manu khan dikhise koile moi ke tu phasi hobo, jail hobo koi kena tai na phat phat lukai dise koise dead body tu. Gom napabo nimite lukai dise koise. To hoile bi etu kotha tu, bia kotha tu lukabo napare to. Eni jani jai. To eneka kuri kena tai to piche te hoile, aru ekdin bi saisile kam kora jaga te tai la manu khan ke mara dikhise etu para. Etu manu ke maribo koina jaisile, tai etu sipai para tu koise koise. To ekdin bi ekta sipai ke mari kena tai gaib kuri dise, lukai kena rakhi dise. Etu kotha ami khan koa nai, aji to moi koi dibo. Aji to ki moi dhora khilabo, tai ki phutani kuri ase. To tai khan la manu ase kena tai kile support kuri ase koi kena Etu koa nimite bishi bhoi hoi kena tai etu Misra chari kena polai jaise. Polai kena tai bishi matlab dhorok America para tai dusra country te na, jineka Bangladesh, matlab Israel, matlab ekta dusra country tai polai jaise na. To etu country to hoile na, Ishwar para tai ke anise. Etu bi Ishwar la ichha ase de. Tate ana bi Ishwar ichha, polabole mon laga bi Ishwar la ichha, tate ana bi Ishwar la ichha na. To Ishwar para to ghaman, phutani thakise to mon te na, moi expert mori kena ase, moi black belt jana ase. Moi nishina kun, sundor kun ase? Ekta thakise to bitor te ghaman na. Etu ghaman ke Ishwar para khatam kuribole nimite tai ke etu desh te punjaise. Etu desh te bishi gorib bosti. Etu jaga te tai jaise. Etu jaga te ekta kam paise koise ekta jaga te. Etu bi, etu ghor te bi Ishwar ke bishi respect kora ghor thakise koise. To Moses ke, "Thik ase, tui yate saguli bhera khan, sheep khan sabole kam moi rakhibo. Yate bohibi, tui kam pabo," koina tai ke sabi. Enika kam paise. Aru dusra kam te nai, nai koise. Ishwar la ichha ase etu bi, Ishwar la ichha para tai ke dusra kam napa. Tai engineer porile ki hobo, degree porile ki hobo? Etu jaga te eneka jaga hi nai. Khali saguli kam, sabole kam hi ase koise. Tai etia ki aise, aise, iman dur para aise. Etia kot jabo koina, etia hobo koina, tate boise koise. 40 years, 40 years tai saguli bhera saise. Sabi. To 40 years sa time te tai laga kapra, poile te raja la ghor te bhal bhal khabo, mangso bhat khabo, sundor sundor kapra lagabo, cream lagabo, powder lagabo, scent lagabo, thakise to. Khotom. Tate jai kena to, saguli sa manu to, enke kali porsu moi koise to, David to, tai bi to enika thakise to, na? Tai bi to saguli sai kena boise. Eneka gundabo, guru saguli sa manu bhal gundai naki, scent to bhal nai to. Isor para to zero te punjaise to, Moses ke bi na. Zero te anise. Eneka David ke zero te giraise, eneka Moses ke zero anise. Tai etu degree poribo, degree porise koina iman ghaman, nohobo koina Isor para to tai ke etu desh te punjai kena zero te girai kena tai ke last te aru bi Isor para tai ke jane apni khan na ekta mountain laga saguli sai thaka time te na ekta jaga te dhua ulaise, jui julise, Moses ke matise, "Moses, aibi," koina matise to, face to face kotha kore to. Tate para ahi kena aru etu jaga te tai ke pathaise. Matlab, moi kobole matlab to eneka. Matlab, ami khan dhoni ase, ami khan bishi rich ase, dimag bishi ase, lekha pora bishi ase koi kena manu phutani kore na. Kile mane, Parmeshwar hi jane, eneka manu khan la mon kineka ase. Etu para ami khan ichha, Parmeshwar la ichha ami khan bujibo lage. Sabi, Moses ke girai dise, hoine nohoi? To ichha, Parmeshwar la ichha thakise, tai ke eneka girai kena, kangal kuri kena, piche te aru etu ke kam lagaise. Sabi, to aru power dise to tai, aru dangor hoise, aru tate jai kena lathi marile pani lal hoi jai, iman iman dangor dangor kam tai ke Isor para dise, hoine nohoi? Aru na, pani te sabi lathi mara time te iman risk kam, pura eneka piche piche na, Herod piche piche aisile to, tai khan ke dhori bole na. Kiman bhoi lagise hola tai khan. Hoile Moses para sabi, lathi marise, bas. Samudra toile, pani toile, rasta hoi jaise to. Hoine nohoi? To iman dangor dangor asurit kam kuri dikhaise Isor para. To hoile bi manu khan dimag to kile nai? Moi Hindu manu khan ke koa nohoi de, Christian manu khan ke koi ase. Iman kuri dise, iman Isor para ekdom asurit asurit kam khan kuri dikhai dise na. Bible bi pure, sob pure, hoile bi ghaman to ami khan la mon te khotom hi nohoi na. Ami khan Isor la ichha he bujibole kosis he nokore. Hoine nohoi? Aji tak, aji sabi, mondoli mondoli, church church te bi aji sabi, gorbor, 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 gorbor. Morom kotha haraise, khotom hoise. Tui dongor, moi dongor. Eneka kotha chole to. Group group hoise to ajikali to. Ekta mondoli bi group group hoise to, party party hoise to. Bishi dukh la kotha ase de. Etu nimite ami khan ekdom hoshiyar thakibo lage. Ekdom be careful koi na etu nisina. Etu ami kora nai koile ami khan kam he nohobo. Etu para ami khan aji la party mane rakhibo na, aru bi moi sob kobo etu din te aru bi na, etu Jonah laga bi moi kobo. Jonah to na etu desh te jai kena polaisile, Isor para 99 koa desh te jabi koisile. Tai toh hoile iman danger jaga te, Hindu laga desh te jai kena Isor la kotha hunabi koise tai. Tate Christian la naam loile tate morai diye koi, etu country te, etu desh te. Tai toh rati te polaisile. Tai la boini, tai la baba khan tai ke kiman respect kore. Tai la baba bi tai ke respect kore. Moi la chokra tu Isor la bacha ase. Isor logote tai nem pura kora bacha ase koina baba bi biswas kore. Tai la boini bi tai ke bishi biswas kore. Moi la dada tu hoile Isor la chokra ase. Sob ghor la family tai ke respect kore. Hoile bi tai iman Isor ke biswas nokore, polaisile to. Etu jahaz te tai ki hoise? Etu la moi kobo, aji nokobo. Aro apni khan ke thanks di ase. To apni khan jun jun na hobi, jun jun aji Isor laga te ami khan Saitan la gulam kuri kena bohi ase koile, apni khan aji mon repent kuribi, Isor logot jabi, 1 minute na lean down kuribi, mon khuli kena Isor ke kobi, Isor, moi papi manu ase, moi sob laga gulam thakise na. To ita tu moi sob itu pap para moi ke mukti dibi. Apni la khun para itu moi la pap tu sob dhulai dibi. Apni para dhulai dise koile moi shanti hobo na, moi bhal hobo, moi ke bhal manu banabi koi kena ami khan pachatap kuribo lage. Koile Isor tu ami khan la rasta khuli dibo. Ami khan ekdom na, ami khan la mon tu ekdom na kiba hoi kena ahibo. Ekdom dudh ka dudh, pani ka pani hoi jabo de. Test kuribi koise Isor para, moi ke jachi kena sabi koise tu. Bacha khan, moi ke judge kuribi. Moi ke ekbar test kuribi koise tu. Hoile manu khan etu kotha nubuje. Bible te khan etu kotha tu pai na napai, purise na pura nai, hunise na huna nai, pastor khan para koise na koa nai. Judge kile nokore Isor ke? Test kuri kena sabi na ekbar. Ki jindagi bhar enika he laparwa jiban thakibo ami khan? Jana kotha ase, morise koile ami khan bhal kam kurile te sorgo jabo, beya kam kurile norga jabo. Te jani jani kena ami khan kile aru bi norga la rasta he, norga la rasta he, norga la rasta he bisari thake o. Dada bhai khan, boini didi khan, ama baba khan na, etu kotha tu ekdom bujibole lage de. Na, aji etu kotha tu ami khan bujise koile ami khan ekdom ami khan la mon te shanti ahibo. Na, aji apni khan Isor laga message khan hunile bi shanti pai de. Kunba laga tu na, puribo najane, likhibo najane. Mon te kiman takhan la mon te dukh, dukh, dukh hoi. Ami bi Bible puri parile tu, ami bi etu sob janile tu kiman khushi, bhal asile, eneka feeling ekta ahe de, puribo najana khan. Hoile bi tai khan puribo najanile bi, tai khan Isor la kotha te mon te ekdam kuri kena, kan te huni kena mon te rakhise koile, ekta na, ujala face te ujala ahi tu, shanti ekta ahe. Hosa koi ase moi. Etu ase de. Etu para apni khan etu kotha tu bujise hola na, bujibo napara manu khan bi moi laga na message tu apni khan hunibi na, apni khan buji jabo na. apni khan moi laga to manu khan nisina etu na faltu kotha khan etu na 1 minute manu khan Isor la kotha bishi ase Bible te etu di thake YouTube phale. 1 minute, 2 minute koa to etu ki bujibo to? Bujiboi naparibo to. Hoi na nohoi? 1 minute, 2 minute koa to bujiboi naparibo to. At least to 10 minute to hobo lage. Olop to, teta olop to bujibo to. Shortcut, shortcut, shortcut para kobo. Bichara etu onpor manu khan to na, notun notun biswasi khan to, notun notun Christian khan to bujiboi naparibo. Hoi na nohoi? Etu para 5 minute para 10 minute, 15 minute, 20 minute ekta hobo lage Isor la message to. Teta bujibo paribo. Etu kotha ase de. To moi bi yate aji to Tuesday ase na, aji ami khan fasting hujur 6 baji para fasting 8 baji tak fasting ase. To fasting to khotom hoise ami khan laga to na, hujur para fasting korise. Etia moi olop chance pa nimite Isor la kotha koi ase. Etu ami khan la church ase. To Jai Masi apni khan ke, sob ke praise the Lord, good morning. Aro next ami khan message bi aro bi moi upload kuri thakibo time time te na. To apni khan na huni dile bi bishi asis pabo de. Sansar la kotha khan nuhunibi, faltu kotha khan ke chari dibi, dislike kuri dibi. Ekbar moja lagibo, hoile bi ki koribo? Aru andhera ahi jabo mon te. Isor la kotha, bhal, bhal, bhal kotha khan apni khan hunise koile, mon te shanti ahibo. Mora atma bi na, ekbar ahi jabo. Moi kote ase ho? Moi kuntu dunia te ase ho? Aji Isor la, Prabhu la das para iman bhal message koise. Hosa ase koi kena ekta feeling ahibo. Etu ase, ami khan Isor laga message khan to joti joti ahile bi huni thakibo lage. Phat 1 minute, 2 minute hoile bi na, room bitor te jai kena aram se sai bohi kena hunibo lage. Ki koi ase moi nimite? Message ki ase? Moi apni ke etu din te koise na, Isor laga kotha to hoile na, duita, dui phale bi, yate bi dhar, ifale bi dhar. Bible na, Bible te eneka ase. Yate bi dhar, yate bi dhar. Dui side te bi dhar. Etu to apni ke bi katibo, moi ke bi katibo. Moi etia koi ase, moi ke bi katibo. Etu verse para, etu chapter para moi ke bi katibo. Apni khan ke bi katibo. Eneka ase de Isor la kotha to. Bachibole upai nai. Khali moi koi dise, bas khotom. Isor la kotha koi dise, khotom, etu nohoi. Moi ke bi katibo, apni khan ke bi katibo. Etu moi la meaning to hoile, etu juntu moi koi ase, etu kotha ki jane apni khan la life te bi eneka ase hola. Bia kotha khan, bia kha khan ase hola. Etu para apni khan ke bi katise, moi ke bi katise. Etu nisina mon to ite chance ase de, piche te to chance nai. Na, etu moi iman te rakhibo, aru apni khan hodai Isor eneka huni dibi, aru apni khan hodai asis pabo de. Jai Masi de sobke.